Pamiarsa, Negara Kesatuan Republik Indonesia embas pinaka asil perjuangan turmaning pengorbanan prawireng bangsa. Malarapan pamargi inucap, para panglantur bangsa kaaptiang sida ngajiang jasa para prawireng saha nelebang rasa purun sajeroning pawangunan bangsa miwah negara. Ring pikiling Hari Puputan Klungkung kaping 118 miwah HUT kaping 34 Kota Semarapura, silih tunggil sesolahan sane ngedautin manah, inggih punika fragmentari Puputan Klungkung olih siswa-siswi SMA Negeri 1 Semarapura. Sesolahan inucap ngunggahang cerita indik perjuangan krama Klungkung antuk nglawan penjajahan Belanda ring warsa 1908. Nglintangin koreografi, sesolahan inucap sida nyobiahang indik Perang Puputan tanggal 28 April 1908. Cerita inucap ngunggahang puncak pengorbanan para pejuang sane mayuda puputan sajeroning nindihin gumi Bali. Sesolahan puniki nenten wantah nglangunin manah penontone, nanging taler madaging tetuek indik kapurwan miwah kapahlawanan. Gegiras juang krama Klungkung tur nyemertiang nindihang gumi Bali. Pikiling puniki kaaptiang sida nangiang rasa tresna majeng Ibu Pertiwi, pamekasnyane majeng yowanane, mangda sida ngajiang jasa para pahlawan tur ngemit gegiras perjuangan ring kauripan. Hendra, Bali TV.